Jangan lupa tonton, subscribe, like, and share. فما يثقل على نفسك وتنفر عنه. فهو حق، فعليك اتباعه، وما يخف عليها فهو باطل، وفيه حظها فعليك اجتنابه. Bermula sesuatu yang berat atas nafsu engkau dan yang lari nafsu daripadanya, maka itulah yang benar, yang mesti diikuti. Mesti diikuti. Dan sesuatu yang ringan atas nafsu, maka itu batil. Di situ ada kepentingan nafsu. Nah, فعليك اجتنابه, maka hendaknya engkau menjauhinya itu. Sama kita handak badoa kah lawan Tuhan nih, handak membaca hasbunallah wa ni'mal wakil haja kah? Dalam sesuatu masalah nang kita hadapi, kita ada menghadapi satu masalah, sedangkan kita kadada kejelasan, handak membaca hasbunallah wa ni'mal wakil kah, atau berdoa, "Ya Allah, biriskan urusan hamba ini." Nah, andai kata ada musyahadah, ya kita ambil musyahadah. Misalnya yang kita musyahadahkan pada waktu itu keagungan Allah, kita ambil hasbunallah wa ni'mal wakil. Nah, kalau waktu itu kita menyaksikan kehinaan, kefakiran diri kita, situ kita berdoa kepada Allah. Ini kada ada musyahadahnya. Bingung, berdoa kah hasbunallah kah baca. Nah, mana nang kulir, itu nang bujur. Kalau berdoa, asa bersemangat. Baca hasbunallah, nah, asa berat. Nah, hasbunallah baik baca. Hasbunallah yang baik dibaca, itu yang benar. Nah, فانظر أثقلهما على نفسك فاعمل به, amalkan dengannya. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi banyak sekali amaliyah-amaliyah kita ini kada mencari keridhaan Allah. Yang kita cari nang pas lawan nafsu kita. Sedangkan orang beribadah itu dikatakan ikhlas apabila semata-mata mencari keridhaan Allah, bukan mencari kesenangan nafsu. Contoh sehari-hari kita di masjid, di majlis taklim, orang sembahyang hingga banyak handak katuju di belakang. Padahal agama sudah jelas menunjukkan yang baik, yang disukai Allah di muka. Suruh ke muka, sini aja jar. Belakang aja. Ini orang kada ikhlas. Kada mencari keridhaan Allah ngarannya, mencari keridhaan dirinya. Mencari kenyamanan dirinya. Padahal mestinya beribadah itu mencari keridhaan Allah. Allah ridha kalau kita di saf muka. Allah ridha kalau kita di saf muka. Tapi nafsu kita handak di belakang. Lalu kita di belakang. Kada berpahala lagi. Kenapa? Karena beribadah kada mencari keridhaan Allah, mencari keridhaan nafsu. Nah, oleh karena itu, nah, beribadah kadada nyaman, kadada khusyuk, ilmu didapat kada berkah. Kenapa? Karena beribadahnya mencari kesenangan nafsu, kada mencari keridhaan Allah. Ibadah-ibadah yang banyak pahalanya bertentangan, berhadapan dengan ibadah yang sedikit pahalanya. Bila kita katuju yang sedikit pahala, berarti nafsu ngarannya. Kalau kita mencari keridhaan Allah, pasti mencari yang banyak pahalanya. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi kita sembahyang di masjid, di mana, di majelis taklim, di belakang katuju. Nah, kasihan kada berpahala itu. Kada karena keridhaan Allah nang dicari, keridhaan nafsunya. Nah, itu sebabnya kenapa kita kada berkah, kada kawa mengamalkan ilmu, karena mencari keridhaan nafsu, kada keridhaan Allah nang dicari itu. Fama yasqulu ala nafsik wa tanfiru anhu fahuwa haqqun fa alaika ittiba'uh, wa ma yakhiffu alaiha fahuwa batil wa fihi hazzuha fa alaika ijtinabuh. Sesuatu yang berat atas nafsu dan yang lari nafsu daripadanya, itulah yang benar. Dan atas engkau mestinya mengikuti itu. Sesuatu yang ringan atas nafsu, yang rajin atas nafsu, maka itulah kebatilan. Dan di situ ada kepentingan nafsu, fa alaika ijtinabuh, maka atas engkau mestinya menjauhi itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Fa idza wajadal muridu min nafsihi mailan wa khiffatan inda ba'dil a'mal dunal ba'd falyattahimha wal yatruk ma malat ilaihi wa khaffat alaiha wal ya'mal mastathqalathu. Apabila mendapati seorang murid daripada dirinya kecenderungan, kegemaran sebagian amal, tidak sebagian. Kanapa katuju banar basalawat? Kalau baca istighfar malas. Nah, katuju sembahyang sunat. Kalau baca Quran malas. Nah, bila kita dapati kita gemar pada sebagian amal, tapi kada gemar sebagian amal yang lainnya, falyattahimha, hendaklah dia mencurigai akan nafsu itu. Oh, berarti ini nafsu nih. Mestinya amal ibadah semuaan tuh bagus. Baca Quran bagus, salawat bagus. Kenapa handak baca Quran aja kada mau bersalawat? Kenapa handak bersalawat aja kada mau baca Quran? Ada apa nafsuku nih? Nah, falyattahimha. Jangan-jangan ada maksud apa selain daripada keridhaan Allah yang dicarinya. Wal yatruk ma malat ilaih, dan hendaknya dia meninggalkan yang mana nafsu itu condong kepadanya dan ringan atasnya. Wal ya'mal mastathqalathu, dan hendaklah dia beramal melaksanakan yang berat nafsu.